Halo Dom Lovers, kita lagi datangan mobil Pajero nih yang ngalamin keluhan itu tarikannya berat dan kurang nendang gitu mobilnya. Padahal mobilnya Pajero diesel nih ya. Nah, kita lakukan pengecekan, kita saranin cobain tune-up jet clean di dokter mobil. Pembersihannya itu meliputi apa aja sih? Kita tuh lengkap dan detail. Mulai dari pembersihan valve and intake, kita bersihkan juga throttle bodinya, kita bersihkan injektornya sampai ke bagian katalitiknya. Lengkap dan maksimal pembersihannya. Jika kalian ada keluhan yang sama dengan mobil ini, langsung aja datang ke dokter mobil pasti beres.